Workers Ladies na ekeombe giachete amo gokonya sex workers konyara komanya ng'a haki yao yabo teri koba bakonyanyaswa ekero bare egasi yabo ya sex work. Twabeire nogoichana okonene mono kegima ekero egetendo giakorekanete moiso onde, mosubati oyomo anyarete koba ogoitwa ase eroom ase arenge gokora ebiasara biaye. Tari oyio bweka onyarire koba ogoitwa, abange babeire goitwa, omwaka oria oera, oyomo naitwe Suneka iga aria, akabetwa omoyio akanyara koba ogokwa. Twafuatirire ekesi ekio, monto omoitete tanya taranyara kobwatwa. Etogosaba eserekari enyare gotokonya, ekero mokungu onde bwensi abeire koba ogoitwa okure, ekero eperpetrator ekorigigwa, eserekari etware chinguru esugume mono banyare kobwatwa naende banyare gosibwa, egere aba banyarire bagoitwa gose banyarire koba bakomusa banyore justice. Simora, epresident ya sex workers Kisii county mzima, ase bono iga etositugete naende tobwate obwoba, bono mpaka bamenye na omosacha oria. Gaki twarenge gosaba eserekari, eria emanyete ng'a noo tore, abasubati mbare ororo bakoeonia, egekorera okoeonia tari bono iga gwachaka, naende nkomanyire ng'a nkore ororo. Gaki motorore naintwe buna mwanyabanto, naintwe motorore ng'a na mwanyabanto bagotara egekogera okoeonia oko, gwasomirie abana. Abanto bande baigoire ebiasara, banyorire ebinto ebinene ebinene korwa ase okoeonia oko. Inki mogotoboria? Abasacha, abatari banto bakorwa ande, aba nabasacha baria bakoonerigwa ba tokooneria, naende nabo bagocha baonchoka bacha gotoita. Gaki twarenge koboria, onde bwensi ore eserekari, esoe gati gaki etokonye, twachandekire. Abasubati bono etukare goitwa buna chinda, means ntobwati haki yaito eria egotokonya ng'a ntonyare gokonyekana intwe. Korwa ase ebinto ebi, naintwe rituko erimo ntotooreke, torue ase ebinto ebi ntobwenereti togoitwa. Abasacha onye tokare kobagosera, gaki mbwate namagoso aria nakogosera, ong'ire ase nonya polisi ng'ende nsibu namagosa kobua kong'enta. Egekogera nainche nimbwate abanto bantegemete. Saba iga, onde bwensi obwate chiroom oranyare komenya abaiseke mwaye, obwate chiroom chi'abaiseke bagosoa. Gwasaba omoiseke oyio ekebande, amarieta aye nase akorwa. Egekogera aba ebagocha iga iga bebisete omonto agoteba erieta ring'ao. Buna bono omoiseke oyo osirete, ntomanyeti sobo iga are goteba Migori mara oteba Kisumu. Gaki twasaba namarieta ng'a Vivian, tatebeti rieta ria moino. Tware gosaba onde bwensi obwate eroom, buna omoiseke agocha ororo omogeni, omosabe ekebande, epotoko bia ekebande, oteba na.